wi tɔk smɔl pɔlitiks. Bɔt a want fɔ tek dis ɔpɔtyuniti fɔ pe mi ɔmbul rɛspɛkt to di Kondo famili, bikɔs dis na wan famili we a no se dɛn dayrɛktli shia di sem blɔd as di Bio famili. So a want fɔ pe mi ɔmbul, ɔmbul rɛspɛkt to di Kondo famili, as wi no se His Excellency dɔn kam om, ɛn we i kam om, indirectly min se misɛf dɔn kam om. Naw a kin bigin fɔ ɔndastand di rizin way mi ɛn Anne Marie wi fiba in karakta ɛn wi kin du ɔlmos di sem tin dɛn. Anne Marie, nɔ te yu wan gɛt bawma egen o. Na wi ɔl gɛt bawma. Naw misɛf dɔn kam na di Kondo dɛn os. Just in case we a go de kam, nɔ se a kam invade your space. And my home. So as of now, I am not only Fatima Maada Bio, I am Fatima Kondo Maada Bio. Yu nɔ gɛt chɔys bɔt fɔ aksɛpt mi na ya naw, mi ɛn yu tu gɛt ya naw. Bɔt, Your Excellency, a no se pɔlitiks de kam stat in 2023, thereabout. Ɛn we pɔlitiks de stat, yu nɔ de wet frɔm difrɛn pat ɔf di distrikt dɛn. Nɔbɔdi nɔ de tray fɔ tek an executive position ɔ tray fɔ overshadow an executive position. Bɔt ɛvri say we yu de go as a politician, you not only need your executive position members, but you also need your foot soldiers, foot soldiers that will go out and do the work. The executive members, they do the party work and they make sure se whatever instruction is coming from you, and then the foot soldiers then do the actual political work, reaching out to the people, checking the people, talking to the people. So when you see so many people we Base 1, Your Excellency, a rili want fɔ tek dis ɔpɔtyuniti to introdyus Base 1 to you. If you are Base 1 mɛmba, abeg una grap. Lɛ Mista Prɛsidɛnt bigin fɔ si una. Lɛ i bigin fɔ ɔndastand se Base 1 is the new revolution. Dis nɔto JMB women and associate members. Wi fɔ SLPP. Wi fɔ SLPP. Wi fɔ Salone. Wi fɔ Salone. Thank you. Na wan ajɛnda Base 1 gɛt. The agenda is called SLPP and the next one is Maada Bio. So you cannot remove Maada Bio from SLPP or SLPP from Maada Bio. So, Mista Prɛsidɛnt, yu gɛt fɔ de go rawnd di kɔntri, ɛn aw yu de go rawnd di kɔntri, yu go mit as many Base 1 members as possible, bikɔs dɛn dɔn dɛdiket naw se dɛn nɔ de wet til 2023. Dɛn de bigin wan tɛm fɔ bigin de pas ɔn di mɛsej ɛn mek shɔ se di mɛsej rich to di pipul dɛn. Base 1, you are welcome. Ɛn lɛ pɔsin nɔ kɔmɔt naw se na mi fɔm Base 1 o, nɔto mi fɔm Base 1. Mi na pat ɔf Base 1. So, bawma, wi dɔn kam visit. A dɔn bring una prɛsidɛnt kam. Wɛl, i kam om. Thank you. Thank you. Bɔt fɔ lɛ pɔsin kam om, we pɔsin de prawd se a de go om, na bikɔs i gɛt om. If i nɔ gɛt om, i nɔ de prawd se a de go om. So we His Excellency se i de kam na bawma tide, na bikɔs i no se i gɛt say fɔ sidɔm we i de kɔl in om. Ɛn na de i sidɔm so rayt naw. So na una pikin. Di uman dɛn we de ya na wi ɔl wi man, bɔt nɔmɔ mi, a nɔ de shia. Bɔt na wi ɔl gɛt am. Dɛn pikin dɛn, una papa dɔn kam. I dɔn kam fɔ kam tɔk to una. Ɛn a want fɔ lɛ una ɔl no se di prɛsidɛnt we de go rawnd fɔ mit di pipul, na di prɛsidɛnt we kia fɔ in pipul dɛn prɔblɛm dɛn. We i go rawnd, i go ɔndastand pipul dɛn prɔblɛm dɛn ɛn dɛn ishu dɛn. We i go rawnd, i go no se dis prɔblɛm ya we dɛn bin tɛl mi abawt na tru ɔ nɔto tru. So di rizin way i de go, dis na oli mɔnt ɔf Ramadan. Egen, Ramadan, wi no se na wan ɔf di mɔnt dɛn we kin rili, rili tranga fɔ wi, especially when you are a Muslim. Ɛnitin, witawt Ukraine sɛf, Ramadan, na in di wan dɛn we dɛn de sɛl fud, dɛn de chenj gia. Da wan de wi ɔl no. Gɔvmɛnt du o, gɔvmɛnt nɔ du o, gɔvmɛnt tray, gɔvmɛnt nɔ tray. Da wan de wi ɔl no se we Ramadan kam. Ɛn dɛn yu go bi sɔprayz se most ɔf di pipul dɛn we de sɛl di fud dɛn, dɛn ɔl go se dɛn de fast. Bɔt dɛn de dɔbul di prays ɔ tripul di prays. Na di Ramadan prɔblɛm da wan de. Naw Ukraine dɔn kam, Ukraine wa dɔn kam. Wi nɔ gɛt soja man dɛn we de pan fɛt tide, bɔt i de pan afɛkt wi. Bikɔs di chen fɔ lɛ fud kɔmɔt frɔm wan ples to di ɔda, te bifo i rich Africa ɔ Sierra Leone, there is a lot of problems around the world today. So nɔto wi wan, na wi ɔl wi prɔblɛm. This is a world problem, ɛn we na wɔl prɔblɛm, if yu nɔ go awt ɛn rich awt to yu pipul dɛn ɛn mek lɛ dɛn ɔndastand se dis prɔblɛm nɔto Sierra Leone wan, jɔs lɛk di we we dɛn de tray fɔ mek am luk. Ɛvribɔdi de tray fɔ mek, ɔ wɛl, a se, dɛn wi kɔzin dɛn. Uncle Prince, da yu 11% dɛn we bin vot fɔ dɛn wi kɔzin dɛn, a nɔ no if na fɔ dɛn dɛn bin vot ɔ na PMDC dɛn bin vot fɔ. Bɔt dɛn wi kɔzin dɛn, dɛn dɔn mek lɛk fɔ se na Maada Bio naw, na in de sɛl rɛs na di kɔntri. Maada Bio nɔ gɛt shɔp we de sɛl rɛs. I nɔ gɛt mama, i nɔ gɛt papa, i nɔ gɛt ɔnkul, i nɔ gɛt anti we de sɛl rɛs. Maada Bio sɛf de bay rɛs. So if di rɛs prays i go ɔp, i de afɛkt wi. Bikɔs di minimɔm pipul dɛn we wi de fid na wi os na 400. 400 pipul ɛvri de na wi de fid na wi os. So if rɛs prays go ɔp, i bad fɔ wi mɔ. Yu nɔ go wish lɛ rɛs prays go ɔp bikɔs i nɔ tan lɛk fɔ se, o, go fɔ go bay, we yu se yu na Fatima Bio, yu de tɔk prays. Nɔ. In fakt, we yu se yu na Fatima Bio, dɛn de ad 20,000 on top. Na so wi de naw. So a want fɔ lɛ una no se wi ɔl de fes dis, bɔt togɛda, as wi de fes am togɛda, wi go fɛt am. Di wɔl, Gɔd de chalenj yu fɔ, a nɔ ebul fɔ tɔk on behalf of the Christians dɛn, bikɔs mi man na Kristiɛn, in go ebul fɔ tɔk mɔ on behalf of the Christians dɛn. Bɔt a gɛt di ɔtɔriti fɔ tɔk on behalf of the Muslims dɛn. And that we all know wetin Gɔd se insay di Quran. We Gɔd want fɔ mek sɔntin bɛtɛ fɔ yu, i de gi yu chalenj dɛn fɔs fɔ tɛst yu fet. Ɛn dɛn we i tɛst yu fet, i de no if yu biliv in am ɔ yu nɔ biliv in am. Ɛn whoever de provayd fɔ yu, we i de provayd, yu de tɛl di pɔsin tɛnki, bɔt yu de tɛl Papa Gɔd tɛnki fɔs. Ivin mi, Fatima, if a tek mɔni a gi yu, nɔ se Fatima gi mi mɔni. Se Gɔd pas mi sababu to Fatima fɔ lɛ a gɛt am. Bikɔs if Gɔd nɔ gi mi, a nɔ de ebul gi yu. So a want fɔ lɛ una ɔndastand se di wɔl de go tru a trial rayt naw. Together we can pray, and not just pray for Sierra Leone, bɔt ɛnitin we Sierra Leone kɔnɛkt into, ɛni kɔntri we Sierra Leone in bɛtɛ wan kɔnɛkt wit, pre fɔ am. Bikɔs if dɛn pipul dɛn gɛt prɔblɛm, wisɛf, di prɔblɛm nɔ de na wi dɛsk o, bɔt indirectly i de afɛkt wi. Na in de afɛkt wi so we i kam pan fud. Wi de bay tumɔs fud frɔm awtsayd. Most ɔf di fud we wi de it, na awtsayd i de kɔmɔt. Bɔt wisɛf sɛf wi ebul gro wi fud dɛn na dis kɔntri. Bɔt unfortunately, wi nɔ de du am. Bikɔs we yu tɔk bɔt famin, if you do farming and you concentrate on farming, believe you me, you control a government. If you are one of the master farmers, you control the market and control the market price. A farmer is the person who decides. We can all be decision makers. If you now look at farming not as poor man's job, but as farming for the provider of a nation. Because when you farm and you get the food, na yu de gi di neshɔn. If yu nɔ gi, di neshɔn nɔ de gɛt. So i mek yu one of the most important people dɛn. Gɔd dɔn blɛs wi wit land. I dɔn blɛs wi wit wata. Wi de gɛt ren. Na wan ɔf di kɔntri we de gɛt ren pas ɛni say na di wɔl. Wi gɛt dɛn tu blɛsin de. Ɛn naw Gɔd dɔn blɛs wi wit a lidaship we dɔn si se, yes, agriculture is the way forward. A fil se wetin wi nid fɔ du naw as Sierra Leoneans is embrace it and look at farming. Uncle Prince de tɔk naw bɔt maynin. Naw tɛl mi, usay we yu go mayn, na wan ston yu de gɛt. Bɔt we yu du agrikɔlchɔ, the pleasure of knowing se di ol ɔf Bama yu ebul fid dɛn. A biliv se Uncle Prince sɛf, i go bigin de kɔnsida di wɔd famin, bikɔs farming is the way for Sierra Leone. Ɛn if luk dɛn smɔl smɔl pikin dɛn ya. Una tɛl mi, dɛn pikin ya dɛn gɛt fɔ vot 2023? So wetin i de du, i de du am out of in passion fɔ no se, na compassion for this nation, fɔ no se if a wan ɛp dis kɔntri, A nɔ ebul go nɔk na ɛvribɔdi in domɔt wan bay wan ɛn se kam tek brawn ɛnvɛlɔp we go las yu jɔs wan de ɔ mebi 1 wik. Bɔt if a yuz da mɔni de, a put am pan dɛn pikin dɛn ya, ɛn mek dɛn pikin dɛn ya tumara, bay di tɛm we dɛn de ol inɔf fɔ bigin vot, Maada Bio nɔ de ya egen as prɛsidɛnt. Bɔt dɛn pikin dɛn ya, dɛn go mɛmba se Maada Bio na in gi wi dis ɔpɔtyuniti fɔ bi udat wi bi so tide. Ɛn i nɔ aks fɔ natin in ritɔn. Ɔl i aks fɔ di pikin dɛn is, gi dɛn chans, lɛ dɛn go skul, so dat we dɛn bɛtɛ, lɛ dɛn kam sav dis kɔntri. If yu want yu kɔntri fɔ bɛtɛ, yu gɛt fɔ mek yu pikin dɛn lan buk. If yu want kɔntri fɔ go bifo, yu gɛt fɔ mek shɔ se yu gɛt fɔ gi uman ɛn man dɛn ikwal ɔpɔtyuniti. If yu want yu kɔntri fɔ bi a sɔksɛsful kɔntri, yu nɔ de luk dɔŋ ɔn di pikin dɛn. Ɛn dis tua ya we wi de go na Bo, na Bo distrikt fɔ dis tɛm, dis tua, a de kɔmɛnd dɛn. Na di fɔs distrikt we a dɔn si we dis tɛm we wi de go rawnd, di pikin dɛn, dɛn trit dɛn lɛk human beings. Di pikin dɛn, dɛn de sidɔm wit dɛn yon dedicated chairs. We wi bin de tinap na strit, mi nɔ sabi Siaka Stevens, so a nɔ go ebul tɔk bɔt Siaka Stevens, bɔt a bin dɔn big smɔl we dɛn se Momoh na prɛsidɛnt. Wi bin de tinap na strit na mɔnin, if dɛn se Momoh de go Kono, a nɔ no if una sabi di most byutiful distrikt na di kɔntri, nem Kono Distrikt. Ivin do wisɛf na mayn wi de mayn, bɔt wi dɔn fokɔs ɔn agrikɔlchɔ bikɔs wi no se agriculture is the only way forward. Dɛn dɔn dig, dig te dɛn de dig ɔnda wi os dɛn naw. Wi dɔn tɛl dɛn nɔ, wi nɔ de du da wan de egen. Naw na agrikɔlchɔ. Bɔt lɛ a kam bak to wetin a bin de se. We Momoh bin de go Kono, 7 oklɔk dɛn de pul wi na do fɔ lɛ wi mek layn. Dɛn se di prɛsidɛnt de kam. Dat di tɛm we wi de kɔmɔt fɔ tinap, Momoh kin de dɔn na bed, i de pan slip. Wi de kam tinap na san. Na de wi de tinap. A nɔ mɛmba wan de pɔsin kam aks mi se, "Yu dɔn drink wata?" Bifo a se naw, i aks mi se, "Yu dɔn it fud?" Bay di tɛm we Momoh de rich na Kono, imajin dɛn tɛm dɛn de, di rod i bad te te, di prɛsidɛnt de kam, na insay pɔtɔpɔtɔ i de kam, i kɔmɔt, i wet insɛf. I nɔ de ivin mɛmba se da ples de dɛn fɔ mek di rod. Bay di tɛm we i de kam pas, na in shado nɔmɔ naw wi de si. A, dat de bin de mek a vɛks. So mi, a wan kɔmɛnd Maada Bio fɔ di fakt se i de alaw dɛn pikin dɛn ya dɛn si am fes to fes. Papa, tɛnki o. Da wan de na bin di wɔs naytmia fɔ mi we a de go skul. We dɛn tɛl mi se go tinap na strit, ɛn a de luk fɔwɔd fɔ si Momoh wit mi yay. Te Momoh kɔmɔt na pawa, a nɔ si am wit mi yay. Bɔt a mach fɔ am. Te i kɔmɔt na pawa, a de tinap na strit, a de mach fɔ am. So fɔ lɛ dɛn pikin ya gɛt ɔpɔtyuniti, you are inspiring them. You are not only giving them education, bɔt yu de ɔlso mek lɛ dɛn no se yu kia fɔ dɛn, ɛn na di rizin dat we yu de kam ɛn mek lɛ dɛn si yu, lɛ dɛn fil yu, lɛ dɛn no se yɛs, di Maada Bio we dɛn de yɛri bɔt, i akchuali de. Mi, a nɔ lay, we dɛn bin se Momoh de, Momoh de, a nɔ bin biliv o. A bin no nɔmɔ se di pɔsin de we nem Momoh, bikɔs mi nɔ ɛva ebul si am, ɛn a mach fɔ am ɔl di tɛm dɛn we i bin de go Kono, a de go tinap na san. Bɔt a nɔ wan de gɛt chans fɔ si am. So fɔ mi, a biliv se dis na ɔpɔtyuniti fɔ dɛn pikin dɛn ya fɔ tumara. We dɛn gɛt di ɔpɔtyuniti, we una dɔn alaw dɛn fɔ bi di dɔktɔs, di lɔyas, di ministas, di jɔjis dɛn, ivin di prɛsidɛnt, we una dɔn gi dɛn da chans de, we dɛn tinap na dɛn ples ya fɔ tɔk egen to una. We dɛn go de sɛn una Mecca, we dɛn de sɛn una Amɛrika, we una se a nɔ wɛl, na yu pikin fɔs de kam to yu se, "Mama, kam lɛ a kɛr yu go na so so kɔntri." We yu pikin de luk nɔmɔ, i se, "Mama, wi de go ɔlide." Ɔl da wan de is tru ɛdyukeshɔn. So lɛ wi alaw wi pikin dɛn dis ɔpɔtyuniti we Gɔd dɔn gi wi, we wi gɛt fri ɛdyukeshɔn. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful yu se dis fri ɛdyukeshɔn nɔ min natin. Ɛnibɔdi, naw di sadɛst tin we a dɔn de yɛri APC dɛn de se, dɛn se di mɔni we Maada de spɛn pan fri ɛdyukeshɔn, na west i de west am. Bɔt di sem APC dɛn, dɛn pikin dɛn ɔl de London ɛn Amɛrika, dɛn de pan lan buk. Bɔt dɛn se dɛn de west mɔni pan dɛn waya dɛn, bikɔs dɛn nɔ want lɛ dɛn pikin ya lan buk, lɛ dɛn sabi se we dɛn de gi dɛn tramadol is bad, we dɛn de gi dɛn drɔgs dɛn is bad, we dɛn de gi dɛn Total Pack ɛn Mega Pack is bad. Dɛn want lɛ dɛn waya dɛn kɔntinyu fɔ bi liability to the society. Wayl dɛn yon pikin dɛn, dɛn de put dɛn, kɛr dɛn go na di bɛst skul. We tɛm rich fɔ rayɔt, dɛn de tek dɛn pikin ya we nɔ lan buk, dɛn se una go fɛt. Dɛn dɛn tɛl dɛn yon pikin dɛn se una go ɔnda bed. Dɛn de luk fɔ di next available flight fɔ put dɛn yon pikin dɛn, lɛ dɛn kɔmɔt. Ɛnibɔdi we nɔ want yu pikin in bɛtɛ, da pɔsin de nɔ want yu. Ɛnibɔdi we kia bɔt yu pikin in tumara, na yu da pɔsin de lɛk, na yu da pɔsin de kia fɔ. So at this juncture, lɛ mi, a nɔ de introdyus am bikɔs wi ɔl sabi am. Nɔto fes dis we pɔsin de introdyus. He is the most popular man in this country. He is one of the most respectable presidents in the world today. He is the man that makes decisions other leaders listen to. He is the man that leaders call and ask, "How did you manage to do this?" Ladies and gentlemen, welcome His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio. Thank you very much. Mek wi sidɔm. Mr. Chair, Madam First Lady, the Chief Minister, Ministers of Government, the Chairman, other elders of the party, including the former chairman, JOB, the former vice president, we kam grace this occasion. Distinguished ladies and gentlemen, good afternoon. Of course, na visit a kam visit, ɛn dis visit na fɔ se ɛlo to Bauma. Tide, a de na Bauma Station. Bauma Station. Walo lo Bauma. Kuneho. Yɛ mange sɛgbi auma. Whoever who play. Ye kuti na wɔlwe. Da 11% na a dɔn kam fɔ. Honourable se una bin vot 89, so dat min se 11% bin lɛf. Na da 11% a dɔn kam fɔ. Bɔt bifo a de tek da wan de, a want fɔ se tɛnki to una fɔ wetin una du. Na bikɔs ɔf di vot we una vot mek mi tɔn prɛsidɛnt tide. So a owe una a responsibility as sɔmbɔdi we sabi pipul dɛn. Na numina sabu gongo on wangi segi uma. Ye mango ma ye go na uma. Ma ye upi ngi ma jo e tama go wala go na uma. Ɔldo una se una men preoccupation na maynin, a dɔn du plɛnti tin dɛn we de ɛp maynin. Nɔto fɔ bɔn mashin dɛn nɔmɔ ɛn rɔn afta pipul dɛn. Wi dɔn du plɛnti tin dɛn. And luckily for me, a nɔ go go ova most ɔf dɛn tin dɛn de bikɔs di councillor we bin kam, i du a very good job. The paramount chief touch on that. Even the Prince of Bauma insɛf touch on that. And so those are the benefits we yu vot fɔ gud gɔvmɛnt, we yu vot fɔ gud pati, we yu vot fɔ gud prɛsidɛnt. Di bɛnifit, yu de si am, yu go fil am, ɛn i go mek yu layf chenj. Misɛf gladi fɔ sɔm ɔf di tin dɛn under very difficult circumstances. We wi tek ova 2018, bay 2019, dis masibo kam strayk wi, we wi kɔl Corona. I siz the whole world, bɔt Gɔd mek wi fɛt am fayn. Wi lɔs pipul dɛn directly we wi rɛkɔd we nɔ rich 200. Ɔda kɔntri dɛn, ivin the great United States, a tink i bin dɔn go ova 1 million pipul we day. Other parts of the country, na di wɔl, dɛn sɔfa. Of course, i nɔ dɔn yet. Wi dɔn go 2.5 ia naw into dis. I nɔ dɔn yet at ɔl. In fact, sɔm ples dɛn de, lɛk, a bin de cite the example of Shanghai, we na wan siti na China. The population is 25 million people fɔ da siti de. Dat min se na nearly three times the population of da siti in pɔpyuleshɔn na nearly three times the population of dis wi ol kɔntri ya. Dɛn dɔn lɔk am dɔn dɛn dez ya. Nɔbɔdi nɔ de kɔmɔt na do. So things are hard. Wi de pan da prɔblɛm de, da masibo de, na in tu big kɔntri dɛn bigin fɔ fɛt. Wan go hit fɛt pan in kɔmpin. Ɛn na de rɛs de kɔmɔt, na de ɔyl de kɔmɔt, na de wit de kɔmɔt. So dat dɔn miks ɔp di wɔl. If tin tranga na ya tide, nɔto bikɔs ɔf bad economic management or economic policy or mismanagement. Na because we are part of the world and there is no way wi go de part of the world in such an intimate way we sɔntin go apin ɔda say we nɔ de afɛkt wi, especially the price of fuel. We yu tɔch prays, we di prays ɔf fyuɛl go ɔp, ɛvritin ɛls de go ɔp na di wɔl. Ɛn na dat apin to wi. So a want fɔ mek wi ɔndastand da wan de as di First Lady and other people, especially the Prince of Bauma Station dɔn tray fɔ ɛksplen. Ivin do ovasi, i kam ɛksplen. Bɔt way a kam, na i ɔlwez nɛsisɛri fɔ mit yu pipul dɛn dayrɛktli frɔm tɛm to tɛm. Wetin yu de gɛt fɔs an, minista nɔ go ebul tɛl yu, mɛmba ɔf palimɛnt nɔ go tɛl yu, ivin di kawnsilɔ dɛn nɔ go tɛl yu. So na dat mek wi tek dis ɔpɔtyuniti fɔ mek wi kam na ya, fɔ mek a si una, lisin to una, mek a gɛt a fil, bikɔs da we de, a go go bak om knowing se, yɛs, Bauma as a chifdɔm, na dɛn prɔblɛm dɛn dis. Wi dɔn du smɔl tin. Wi dɔn ɛp di skul dɛn. Dɛn nid ɛlt sɛnta. Dɛn nid kwata fɔ di ɛlt sɛnta. Ɛn wi nid fɔ du mɔ fɔ mek dɛn gɛt di alafia we dɛn nid. Di skul pikin dɛn de? Na di nɛks jɛnareshɔn ɔf lida, na dɛn gɛt fɔ de na dis say tebul. Ɛn a gladi we una gi dɛn ples fɔ sidɔm. A si wan ɔf di big big uman dɛn we gɛt fɔ bi krɔs in fut ɔ i de slip. Dat is, i kɔmfɔtebul. So, di ɛdyukeshɔn we wi dɔn tek as a men prɔjɛkt, i fayn fɔ mek wi tek am siriɔs. Di rizɔlt nɔ de kam imidiɛtli, bɔt a go tɛl una se ɔl ɔda kɔntri dɛn we dɔn bɛtɛ tide, na so dɛn stat. Ɔl ɔda kɔntri dɛn we dɔn bɛtɛ tide, we wi de kɔpi, we wi de tray fɔ go, fɔ mek wi go de, we wisɛf de go lan, na so dɛn stat. If wi nɔ du dis, ilɛk wi bring ɔl di mɔni wi put am na di rod, wi de bring ilɛktrisiti, nɔto bɛtɛ divɛlɔpmɛnt. Dis na di bɛst fawndeshɔn fɔ divɛlɔp, fɔ mek shɔ se wi gɛt a sosayti we wɛl ɛdyuketɛd. We yu wan distrɔy a kɔntri, nɔto fɔ sɛn bɔmb de, na fɔ distrɔy di ɛdyukeshɔnal sistɛm ɛn jɔs wach dɛn, aw dɛn de fɔl frɔm gres to gras. Wi naw, wi dɔn tek am. Dis na di bɛst fawndeshɔn, dis na di bɛst tin we wi dɔn du. Ɛn we wi tɔk bɔt human capital development, nɔto jɔs fɔ tich di pikin dɛn aw fɔ lan buk, na fɔ mek shɔ se fud de na wi tebul ɛn wi gɛt gud ɛlt. Na dat mek di Ministry of Health, wi dɔn gi dɛn a lidaship we fɔchunetli kɔmɔt na dis distrikt ɛn na dis chifdɔm, ɛn na a rɛspɛktɛd pɔsin arawnd di wɔl fɔ wetin i dɔn du na plɛnti ɔda kɔntri dɛn bifo i ivin sɛtul na di United States of America, usay na dɛn bin de disayd wetin de apin de. So wi gɛt a lɔng we fɔ go, bɔt wan tin we a go ashɔ una is wi dɔn stat on a good path. Dɛn se a journey of a million miles starts with the first step. Nɔ so? Mek yu ɔlwez se na fɔ tɔn na di rayt dayrɛkshɔn fɔs. Mek i nɔ bi se yu de tek di fɔs stɛp na di rɔng dayrɛkshɔn. If yu gɛt fɔ go Kenema, dɛn yu bigin mis di rod na di jɔnkshɔn yanda, yu bigin go Bo. Afta so mɛni awas, na da tɛm yu de rich na Bo ɛn yu rialayz se Kenema de biɛn yu. So wi, the new direction is the right direction. Wi dɔn stat wit ɛdyukeshɔn. A want fɔ mek una bia. Today, Sierra Leone is a better place. It's better respected around the world. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn wi bin nid fɔ kɔrɛkt am, fɔ mek wi ebul go bifo. Fɔs tɛm we yu tɔk bɔt Salon, na sɔk tit. Naw, nɔto so. Plɛnti tin dɛn. Dɛn bin de se, we una ilɛkt Maada Bio, i nɔ gɛt fɔ go ovasi, nɔ so? Naw na dɛn de kɔmplen se mi a de flay tumɔs. Bɔt dɛn nɔ de kɔmplen se i de waka insay dis kɔntri o. Na mi dɔn waka na dis kɔntri pas ɛni prɛsidɛnt frɔm indipɛndɛns. A de go na ɛvri chifdɔm ɛdkwata na dis kɔntri bikɔs a nid fɔ mit di pipul usay dɛn de fɔ mek a no aw dɛn de liv. Nɔto da stori we de waka, we dɛn de rayt na pepa, we de go mit mi na Fritɔŋ. A gɛt fɔ kam ɛn si una. However the road bad, however difficult it is, na dat na in na lidaship. Di grasrut we dɛn se na mi strɛnt, a nɔ jɔs gɛt dɛn bikɔs yu gɛt fɔ sho kɔnsan fɔ pipul dɛn. Na una tinap tranga wan. Whether I bin de na ya or not, you stood for me and I have to stand for you. Una bia wit mi. Ɛvritin we a de du, una go si di bɛnifit. A no se di grasrut, i at fɔ kɛr una. Di grasrut dɛn de ya. Yu si di frɔnt ro, dɛn nɔ de ansa grasrut o. Dɛn nɔ de bay grasrut igen. Na di Alaba dɛn, nɔto so? Na di Alejo dɛn naw. Bɔt sɔm man dɛn we a de si, sɔm uman dɛn we a de si, na bin di grasrut fɔs tɛm. Ɛn na dɛn tinap tranga wan. Yu no, I was stronger we a nɔ bin de na dis kɔntri dan we a kin de. We sɔm pipul kin kam, dɛn se, "A, e, Maada Bio nɔ de, wi de go chenj am." We dɛn rich na pati ɔfis, na ɔda tin de bi. A nɔ kin de o, a nɔ de sɛn mɛsej. Because you strike some understanding with the ordinary people. A nɔ bin ebul, ɔf kɔs, te tide, a nɔ gɛt da mɔni de fɔ pe una fɔ di kayn we we una tinap tranga wan fɔ mi. Whether a bin de or not, una bin de fɔ mi. In fact, a kin tɛl pipul dɛn se mi strɛnt bin de mɔ we a nɔ de insay di kɔntri. We dɛn no se a nɔ de, dɛn de bikɔm fiercer. We a de, na in dɛn kin se, "Nɔ, di pa go fɛt fɔ insɛf." Bɔt we a nɔ de, da de, if yu go na ɛni say, yu se yu want fɔ put mi dɔŋ, yu de gɛt prɔblɛm wit dɛn. Wi dɔn rich na ya tide. Una dɔn si di kayn tin dɛn plɛnti. Wi nɔ de ebul kɔnt am. Bɔt na fɔ mek shɔ se wi chenj dis kɔntri. Ɛn fɔ chenj kɔntri na a slow process. Ɛn da slo prosɛs de, yu gɛt fɔ sabi usay fɔ stat. Ɛn na wit ɛdyukeshɔn, all forms of education, agriculture, mek shɔ se wi gɛt inɔf fud. So nɛks tɛm, ɔda kɔntri dɛn nɔ go ditamin wi yon prays na ya. Na wi go de ditamin praysis fɔ ɔda pipul dɛn. Ɛn mek wi gɛt gud ɛlt. So dis tin we wi de tɔk abawt, human capital development, na yanda i kɔmɔt. A de na ya fɔ se tɛnki ɛn fɔ sho rɛspɛkt to una, fɔ ɔndastand wetin de apin na ya. Fɔ a dɔn no naw se una de du agrikɔlchɔ, bɔt una nɔ de pe atɛnshɔn to agrikɔlchɔ na ya. Una mɔ de bay di sewa. Ɛn una de mayn, nɔto so? Ɛn una gɛt di chif mayna. Na in mek misɛf tek una, tek di Deputy Minister of Mines. Nɔto ya i kɔmɔt, bɔt na ya i kɔmɔt. A dɔn gi una. Una mayn, bɔt una nɔ distɔb di ɛnvayrɔmɛnt fɔ wi. Wi want di sewa fɔ bi klin. Wi go tɔk abawt dat, wi go kɔrɛkt di mɛzhɔ dɛn. We una de mayn, mek una jɔs mek shɔ se dis sewa, na to mi i de ɛnd. Na tin. Yu no, ɔl dis sansan we una de pul na ya, a go kɛr una go na di bich. I de kɛr ɔl di sansan go, bɔt ɔf kɔs una kin dɔn pul di dayamɔn ɔl. Na di sansan i go go, i de go pak am. Di sansan, di bich we de na Tim, i nɔ de na Fritɔŋ sɛf. Big, big san, ɔp to 600-700 mitas. Yu nɔ si natin pas san. Una kin dɔn pul ɔl di dayamɔn, dɛn di wata kɛr di sansan go fɔ wi. Na di sansan wi kin sidɔm, wi ɛnjɔy. So a gladi fɔ de na ya, a gladi fɔ si dɛn pikin dɛn ya, ɛn we a si dɛn, na di ticha dɛn a de mɛmba, di gret wok we dɛn de du fɔ impat nɔlɛj to dɛn, so dat dɛn go bi di wan dɛn we gɛt fɔ kam ɛn tek ova frɔm wi, ɛn dɛn go sabi buk pas wi, dɛn go sabi di wɔl pas wi, ɛn dɛn go provayd bɛtɛ lidaship, not only fɔ Bauma, but also fɔ dis kɔntri ya. Na dat na in na mi yon apinɛs. Pu ha nye Yehova, tama ko gale, tang doma, uso koma wulenge sa tu win ro, okuna tu wun nafa. Nge ma mia nga se ge mo. Nga gu ne ge. Mosiabuakenima Ayapia Mugama, kɔnɛ mɔ Chief Minister ma mɔ ɛlɔ na, ɔgworo ya ti flo muma, ma jɛmbɛ, ɔto ba uma, kɔ egweje ya ti flo, flo, flo. Yes, announcement, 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 announcement. Dɛn wan we dɛn kɔmɔt, dɛn fɔrina dɛn, nɔto Bauma chiefdom dɛn kɔmɔt, dɛn fɔrina dɛn. Una go yanda fɔ mek una it. Na di os. Bɔt una fɔgɛt visa o, visa. Fɔ go yanda, Bo, Kenema, Freetown, Tihu, Sefadu, smɔl Sefadu, Kono, una go yanda, una go sidɔm ya, nɔto de insay di os, una arenj di sit, una arenj di pakej. Ɔl di wan dɛn, ɔl una no se una chɔp mɔni, una no dat. So we are between the only one that. Oke, wet nɔ. Koda se, mi a tɛl am tɛnki. Oke. Nɔ, na mi padi dat. Oke, wan kɔntri. Di pa se una dɔn gi am gift, insɛf in return, so di man se i de gi smɔl gift as tanadu to di pipul dɛn. Sins dis na wan chiefdom, we de na fo erias, wi bin fɔgɛt Mohamed Ali, di pati ɛgzɛkitiv, I mean, when I say the executive, including the woman dɛn, the man dɛn, ɛn di sɛkshɔn chif dɛn. Yɛs, fɔ Jɛmbɛ. Na dɛn yon pakej dis wan ya. Dis na fɔ Jɛmbɛ. Fɔ Bauma, na dɛn yon dis wan. Honourable, yu no di stakeholders, di ɔda pipul dɛn. Fɔ Bauma dis ya. Jɔs kam ol ɔltin. Yu go arenj ɔltin. Wi rich Mandura, di ɔda ples, wi go gi di ɔda pipul dɛn. So, kɔnɛ, mɔ yɔ na we, so,